Che caldo Proprio caldo Morini, la saluto E te? Cosa fai qua? Ma niente, facciamo un giro Ti metto qui con te Stavo aspettando Antonio Come al solito, sempre in tardo Conosci Antonio? Quello sempre al telefono? Quello, quello, non l'altro Quello sempre al telefono Ti chiamo dopo Ciao Sempre al telefono? Tutte le donne che hai Ma che donne? Era mio figlio E' ancora a lavorare 10 agosto Poi Fane ingegnere Prende tanti di quei soldi Che voi non vi immaginate neanche E poi E' generosissimo Pensate, ogni mese Regala 3000 euro A un suo amico Tutti i mesi 3000 euro Non so il tuo Però mio figlio Secondo me Prende di più di tutti Fa il ginecologo Ginecologo Porta a caso Un mucchio di quei soldi Che non vi immaginate neanche E' talmente generoso Che al suo miglior amico Gli ha regalato Una Ferrari Mica una 500 Una Ferrari Non ci credete? No Vi dico che è vero Perché quello che prende di più E' il mio figlio I vostri Non prendono niente Il mio figlio fa l'avvocato Anche lui Sempre lavoro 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 E tutto quello che prende Cioè Un po' se lo tiene anche per lui Però a un suo amico Ha regalato una villa Sì Sicuro Una villa in Sardegna Una villa Ha visto le foto Cioè Campo da tennis Sì Campo da calcio Campo da gosso Campo da golf Comunque Hai visto le foto in Inter No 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 Era Ho visto Comunque Quello che prende di più E' il mio figlio No no E' il mio figlio No Mio E' il mio Sì E' il mio Ci vi dico che è il mio E' il mio Giù le mani Aspetta voi adesso E' il mio No Vi dico che è il mio No no Sì sì Figlio Prende di più E tutti No no E' il mio figlio No Cioè E' il mio figlio Ci vece Ostia Ma guarda che te te mi tengo Quindi Ascolta cos'è tutto sto stasso Che state facendo voi Noi Voi Aspetta Ma la tua non è vincita Bella poi Non è qua tu Ascolta Vostri figli Dovevano fare come mio figlio Mi fiorano la mia figlia Di me Mi fiorano la mia figlia Non fa niente Dalla materna Alla sera Bravo Bello Bello Oh dicono lì Bessero Eh Beh Aspetta E' forte Voglio Voglio proprio i totti Ok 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 Prende dal babbo Guarda Guarda come sta Guarda come sta Guarda lo sta così Il babbo sta benissimo E' gay C'ha un mucchio di amici così Ma così eh Tot come lo No Sì signori Tot come lo C'ha un mucchio di amici Eh Vabbè Normale Si chiamano così adesso Si si chiamano gay No amici Vabbè E fa un mod regale Che voi Non mi immagini anche Vabbè Non solo eh E fa un mod regale Oh E fa un mod regale Che voi mi immagini anche Un mod regale Di un regale Oste Te pesce Te che tu non crid brige Te pesce che Oh Vi ha regalé Una Ferrari Mo Togno no Beodum Una Ferrari Nuova Pac Erano 500 Cos'è che gli ha regalato Tutti 500 No no A me non sembrava una Ferrari Rosso Bella Bassa Bellessima Vero mai I tuoi I suoi amici Come che ti chiedi te Pum Un etter Una bella in Sardegna Perca Non è che La tuffiola No Ma vabbè Mi sono figlio Ma vabbè Ho dei signori regali Questa è solo una villa La mia c'ha tutta attorno Villa con i campi La piscina Il capitacolo Voi Bellessimo Bellessimo Ah Un gno Non serve bene Un gno Che tutti i misi Da 3.000 euro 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 Ma da 6-7 anni C'è Oste Pro I sat Di fnoce I sat Di fnoce Vogliate Buone persone Ma è duviglioso Ma è Grazie a tutti, grazie a tutti.